Asmi ara txedmem ddewla la justice akken ilaq lḥal, ad tili indépendante, ass-nni ad d-nas, ad nexdem les élections, ad ilint caffafa, naziha. Si tura kan ad d-yebdu ttezwir. Si tura kan ad tban. Mihubi iḍelli yeqqar yejmeɛ 350 000 signatures d-yejmeɛ. Ansi i t-id-yewwi akkagi? C'est fou, ansi i t-id-yewwi akkagi? Nekkni jamais t-nwala iruḥ ɣer la mairie. Jamais t-nwala listimarat-agi iɛemmer-itent akkagi. Fell-aɣ ara ɣ-tkelxen. Lɛiṣaba qqaren wwin-tt ɣer lḥebs, lɛiṣaba ur tt-wwin ara lḥebs. Lɛiṣaba terceḥ-d iman-is le 12 décembre. Anwa akka yella opposant? Anwa akka yellan i d-yeffɣen contre ccɛeb-agi, yerceḥ-d iman-is? Wigad akk i d-ibedden deg ccɛeb-agi, wwin-ten ɣer leḥbus. Nekkni les représentants n ccɛeb-agi, les représentants des avocats, nekkni ad s-nini wigad-agi yellan di lḥebs. Ad ten-id-ssufɣem, d nitni ara ixedmen ddewla uzekka, ddewla lqanun. Nekkni ass-agi ccɛeb-agi ur nettuɣal ara ar deffir, les avocats ur ttuɣalen ara ar deffir, aql-aɣ dagi deg iberdan. Axaṭer ma nuɣal ar s ixxamen-nneɣ, ṣafi nexdeɛ wigad-agi yellan di lḥebs. Ṣafi nexdeɛ-asen, nexdeɛ-iten. Ṣafi neḥca-yasen-tt, ur sen-tt-nḥeccu ara. Nekkni aql-aɣ dagi di berra-agi. Ur nettuɣal ara s ixxamen-nneɣ alamma tessufɣem-d akk wigad-agi yellan akka di lḥebs. En même temps, ad s-iniɣ yiwet lḥaǧa i lɛesker n tmurt-nneɣ. Lɛesker n tmurt-nneɣ d ccɛeb-nneɣ. Win yellan di lǧic d ccɛeb-nneɣ. Winna d xuyatneɣ. Winna d argaz-iw. Winna d gma. Fehmeḍ? Mais بصح nekkni ur nebɣi ara, nekkni ur nebɣi ara les généraux i iḥekmen tamurt-agi si 62, tasna ass-agi ɣef-kelxen tili mačči d nekk ḥekmen. Si 62, c'est les généraux i iḥekmen tamurt-agi. Nekkni neɛya seg-sen. Ccɛeb akk ifaq belli d les généraux i iḥekmen. Si 62 neẓra belli d les généraux i iḥekmen. Ur neḥwaǧ ara, neḥwaǧ ara les généraux, nihna i décidin di la justice, nihna i décidin amek ara nelḥu, nihna i décidin di l'APN, nihna i décidin partout les institutions n ddewla. D les généraux ɣas d-ittaken les ordres sufella, acu ara xedmen, acu ur xeddmen ara. La deuxième, la quatrième des choses, ad hedreɣ i la presse. La presse, وصمة عار، وصمة عار. Ad teqqimem di tarix, di l'histoire. L'histoire, les médias algériens. À part Berbère Télévision d Lmaɣaribiya, أحيي. أحيي Berbère Télévision d Lmaɣaribiya, xedmen ccɣel-is akken ilaq lḥal. Les autres médias trahin ccɛeb-agi, xedɛen ccɛeb-agi. Ass-agi ad teqqimem di tarix. Jamais ad ken-yettu tarix. Partout, nekkni necfa-d i lgirra-nni llan iḥerkiyen. Tura mazal iḥerkiyen ur ffiɣen ara si tmurt-agi. Mazal d iḥerkiyen i ɣ-iḥekmen. Nekkni ur nḥebbes ara, nekkni mazal, Fransa mazal-itt deffir-nneɣ. D nettat i iɣelqen Lmaɣaribiya. Nekkni s nqar i Fransa ur ttekcam ara iman-im di lecɣal-nneɣ. Akken neqqar الباديسية النوفمبرية، الباديسية النوفمبرية التي تتحايل على رؤوس الشعب الجزائري. Tagi d الباديسية النوفمبرية، tagi teqqar d النوفمبرية. Ama rrezg-ik ma d النوفمبرية. النوفمبرية ur tessiwleḍ ara ula d tfednin i keččini. A Gaïd Salah. Txedɛeḍ ccɛeb-agi. Nekkni aql-aɣ dagi, imastanen jamais ad uɣalen ar deffir. Les avocats en général jamais ad uɣalen ar deffir. Ad sen-d-iniɣ awal-nneɣ i les juges. Les juges teṭṭayem ccɛeb-agi. Lḥirak asmi d-yeffeɣ 22 février, tennam-as aql-aɣ